Salih! Bir dakika. Buyurun Zeynep Hanım. Zeynep Hanım mı? Şuurunu falan mı kaybettin sen ya? Ne var söyle. Şu defterimi niye verir misin? Ben bugün okula gelmiyorum da. Oldu. Başka bir şey var mı? Var. Ama sen bilmesen de olur. Ne oluyor, ne oldu? Allah. Gel ablacığım, sana taze süt kaynatam. Bak şimdi sağdı Sıdıka yenge. Ne sütü Dicle abla ya? Bebek miyim ben? Sen gelsene az içeri. İyi böyle. Gelsene kız, biri görecek şimdi ağladığını. Hadi. Çay iç madem. Al bakalım. Seninki bana, dün bana her bir şeyi anlattı. Nereden benimki oluyormuş o salak? Kendi kendine havalara falan mı girmiş yoksa? O kadarını bilemem. Abisinin bir sözüyle beni sildi attı. Okulda yüzüme bile bakmadı dedi. Kim kimin yüzüne bakmadı? O var ya o. Biz bir kere şu kadarcık bebeykenden arkadaşız. Bunun yaptığı ayıp dedi. Hadi hadi. Sümüklü kızlar gibi ağlayacağına git ne diyeceksen suratına de. Artık korkak mı dersin, dönek mi dersin? Neredesin Zeynep? Seni masada sorup duruyorlar. Asya'nın bakmadığı yer kalmadı. Hadi çık kahvaltını et. Gidiyorlar, kalırsın vallahi. Bir kahve hazırlasana Dicle. Gelin abla odasına kahve istedi. Yine başı çatlıyormuş. Şu haplardan da istedi. Anne ben sizinle gelmiyorum, okula gidiyorum. Çok önemli bir sınavım varmış, unutmuşum. Size iyi günler. Zeynep, kızım dur, tek başına gitme. Dur bekle, biz bırakırız seni. Boşuna çeneni yorma. Giyinip kuşanıp aşağı sokağa vardı bile. Bir fırıldaklar çeviriyor bu ama. İş çıkardı Seymen'de. Ne güzel, her gün Salih'le gidip geliyordu. Niye taktı oğlana durup dururken? Oğlan havalanmış. Anasını babasını beğenmez olmuş. Kızın da aklını bulandırır diye kestirdi attı. Günaydın anne. Şu çarşı işini yarına bıraksanız iyi olacak. Ne var, ne oldu? Bahar'ın yine fena halde başı ağrıyor. Gece hiç uyuyamadı. Kızın üstüne varmayın. Belli ki bizimle olmaktan sıkılıyor. Başı ağrıyor dedim ya abla. Olur oğlum. Ne olacak, yarın gidebiliriz. Acelesi mi var? Hem Zeynep'in de bugün sınavı varmış. Okula gitti. Çocuğa elbise ısmarlanacaktı. Hem benim de alacaklarım var. Yarın gidersiniz. Oldu peki. Gelin hanım ne zaman arzu ederse o zaman gideriz. Biz her sabah böyle erkenden kalkar, giyinip kuşanıp onun keyfinin gelmesini bekleriz. Abla neden böyle yapıyorsun? Neden sürekli ağız tadımızı kaçırmaya çalışıyorsun? Şu kekik suyunu indirin bana. Kafuruyla alkolü de verin. Sirke de iyi gelir başlarsın abla. Sirkeli bez mi yapsın? Dur, şunları bir deneyelim de. Sen zahmet etmeseydin abla, ben yapsaydım. Benim elimden olursa daha çabuk iyileşir. Maşallah Sümbül Hanım gelini pek bir sevdi. Kendi kızı gibi gözünün içine bakıyor. Değil mi Dicle? Allah bozmasın. Dicle çok dertli abla. Gelini kızı görecek gözü yok. Ne kız? Haber yok mu seninkinden? Köydeymiş işte abla. Ne haber olacak? Git demişler, gitti işte. Ne olmuş ki? Haydar düğünde bir tatsızlık mı çıkarmış? Bekir'e sordum, o da ağzını açmıyor. Çıkarmıştır. İçince bilmez misin?
Aptal o senin kocan kız, aptal. Bak elinden tuttular, adım ettiler, ne güzel kız verdiler. İş güç sahibi ettiler. Ağanın evinde ekmek ölden su gölden geçinip gideceğine. Bunlar karnı doyunca böyle azıtıyor işte. Hazımsız herif. E ne olacak şimdi? Ne olacak abla, geldiği yere döndü işte. Bak bu da hiç aldırıyor mu? Kocan kız o, senin hiç üzülmüyor mu? Aman kocalığı batsın. Bir bildiği var ki aldırmıyor abla. Belki işine geliyor böylesi. Elden ne gelir? Seymen ağanın emri. Git demiş, gitti işte. Çok sağ olun. Size de zahmet oldu. Gerçekten iyi geldi bu. Övünmek gibi olmasın ama benim elimden hiçbir hastalık kurtulmaz. Hadi kalk, güzel bir banyo yap. Bunun kokusu çok fenadır. Sonra sıkı bir kahvaltı, sonra da yat uyu. Kalktığında taptaze olursun. Sabaha kadar uyuyamadım. Bu ne biçim ağrı anlamıyorum ya. Bütün gün hiçbir şeyim yok. Yatağa girince böyle enseme şişler batıyormuş gibi oluyor. Fırlayıp uyanıyorum. Hadi gel. Hadi gel kızım. Ya ne güzel çarşıya çıkacaktık. Sizin de planlarınızı alt üst ettim. Kızlara da ayıp oldu. Aa, ne olacak kızım? Günler çuvala mı girdi? Yarın gideriz. Zeynep çok kızmıştır ama, değil mi? Yok yok, o okula gitti. Sınavı varmış, isabet oldu. Aman neyse, günlerce dilinden kurtulamazdım yoksa.